Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Goto haliyar bidiyór modde ze maiyafuaindór sóke simma azab loiyaré hotá hoó giyé, héçe bútore uggúa maiyafua, ze maiyafuar sulor lotkaiyaré, zibár matá niki gorom decce gotgora hon gotgorar, héndilla ekkán azabor hotá zikir gorá giyé. Hé maiyafuar héndilla gorí azab donor kissú wajá ottú hoó giyé. Íbar aró kissú haron kitab modde boyan gorédde. Maiyafua íba zettót modde kamara modde góli tákkil, íbar matár hoor kúille, kúlonor fore dekédde no sul asé, no matár modde samra asé, héndilla. Híyar fore maiyafua íbar mukóre kúille, mukóre kúlonor baade manúic ókkole híbar mukóre dekédde, íbar e dhoronor abostár moto. Kiyá hoilé, íbar dator honó nam nicána híbar mukór modde nái. Manúic ókkole maiyafua íbattú fusár loilo, tuáñr e hálot kiyá, tuáñr uñth hoçé, dat hoçé? Tokón maiyafua íbaye juab dilo de, hóde añár uñthor uore añí lipstik lagaitam, lipstik laganor fore gaire muhórom morotfuaindór samne zaitam, yíanolla bóli añár uore erohóma ki óiye diya, saza óiye de. Híyar fore maiyafuattún abar hát edde théngoré kúlilo. Manúic ókkolore dekílo de híbar hát ebong théngor oñlor honó nok bolté nái. Cómosto nok híbar oñl, théngottún, átottún, oñlor nok ókkol gaib ói giyói. Maiyafua híbattún fusár loilo de, ó maiyafua, tuáñr e hálot kiyá, tuáñr nok hoçé ói giyói? Tokón maiyafua íbaye juab dilo de, hóde añár nokor modde, añí ziyata táite duniyar modde nok balúic lagailam, nok balúic ziín asé híin lagailam, híinor haróne añár oñlottún, théngottún, átottún añár nokoré hítara ki gorí loi félaiyé, kúli kúli loi félaiyé. Hóde añí koborot zonor baade añár ei cómosto azab híin nok balúic laganor haróne añár nok, átor nok edde théngor nok híinoré ki gorí félaiyé diya, kúli loi félaiyé de. Óde edún hotábattá hoónor baade cómosto manúic behúñc ói giyói. Behúñc ónor baade taajjub ói giyói. Taajjub ónor baade manúic tiyat asé, hétunor modde maiyafua behúñc óiyore abar mori giyói. Murda ói giyói, lac ói giyói. Cómosto manúic ókkole manúic híbare, maiyafua híbare abar koborstán ot foóñsai diyé. Allah tabarak wa taalaye maiyafua híbare moronor baade abar zinda gorí, erohóma ibrotnak wakiya ókkolore dekánor moksód óilde, ó cómosto maiyafuain ókkolore cíkka dibolla ze maiyafuainde bepordagir sáte sole, uñthor modde lipstik lagai, gaire muhórom morotfuaindór hañsé zai, héndilla nok balíc lagaiyóre gaire muhórom morotfuaindór hañsé zai, héndilla maiyafuain ókkololla ibrotolla bóli héndilla gótona yíanoré ki gorí de, dahái de. Ehón ar ekkán hotá buzá foredde, moronor baade dubara zinda goré ki nogoré? Honókiyór dilor modde cúba óit fare de, óde moronor baade honókiyóre zinda no, ótoba e maiyafua keéngorí zinda óilo? Honó maiyafuainde honó manúic zinda no óiyo, e maiyafua keéngorí zinda óiye? Híyanor juab modde hoó zaibo de, Allah tabarak wa taalar am ekkán kaida asé de, moronor baade honókiye zinda no goré, honókiye zinda no ói, duniyar modde wafes no óiye. Kintu Allah tabarak wa taalaye honótte honótte ibrotolla bóli héndilla gótona ókkolore góthai. Hóde aziya no ói cúde, bolke bout duniyat soli aiyér de híyalotín e foijjonto bout erohóma gótona ókkol soli aiyér de. Hár zamanor modde kissú no kissú wakiya héndilla kisimor pec aiyé. Moronor baade kissú zinda ói, abar híba moronor baade, moronor hálot ziín asé, koboror modde ze cómosto gótona goitté híin beggín ziyata manúic ókkolore boyan goré. Zemon niki Háfez Ibne Abid Duniya rahmatulláhi alair uggúa resala, Arobi resala, zibár nam óilde Man Aisha Badal Mout. Hé resalar modde sonodor sáte bout héndilla wakiyat ókkol leká asé. Uggúa insán mori giyói, abar híbare zinda gorí diyé. Manúic híba zinda ónor baade duniyar zinda manúic ókkolor loi hotábattá hoiyé. Moronor baade ze hálot ókkol híbar uore guzijjé híinoré hóbor giri goijjé, abar hí uggúa duniyattún mori giyói. Héndilla bout gótona ókkol héçe leká asé. Héndilla Háfez Ibne Rajab Hambali rahmatullah alaihi íbar uggúa kitab Ahwalul Kubur namor uggúa kitab leikké, híbar modde héndilla bout wakiyat ókkol ki asé, leká asé. Baharhal, honótte honótte iborotolla buli Allah tabaraka wa taala endilla wakiyat ókkolore deká de, ziyán niki Kuran ebong hádisor helaf noó. Kuran ebong hádise hínore ki de, sakki de. Tor dostur yián de moronor baade insán zin asé yián zinda no táke, tobe Allah tabaraka wa taala hínore zinda goríyare manúicore iborotolla buli héndilla gótonare góthai. Ehón befordagir harone jahannamor aró bibinno kisimor azab óit fare. Jahannamor modde maiyafuain ókkolore azab dinor sombonde deikké Rosulullah sallallahu alaihi wasallame aró bout hádisor modde boyan goijjé de ki hoilé, óde namuhúrom morotfuaindor samne befordar sáte niyolonor sombonde ek hádisor modde hoiyé de, óde jahannamor modde becitor, becbák maiyafuain óilde jahannamor modde añí deikki. Óde formai giyé de, maiyafuain ókkol jahannamor modde becbák zonor sairgán haron asé. Héçe bútottu ek nomboror modde óilde, e Allah tabaraka wa taalar etaator madda maiyafuaindottu hom. Hétolla buli maiyafuain hín castir modde fore. Dui nomboror modde óilde, Huzur sallallahu alaihi wasallamor tabedari ziyán asé, yiánor jozba hom táke maiyafuaindottún. Hétolla buli maiyafuain hín azabor modde lifto ói, mubtala ói. Tin nomboror modde, óde maiyafuain hín nizor háwan ebong cóuhoror formanbordari no gore, bout hom gore. Hétolla buli maiyafuain hín jahannamor modde mubtala ói. Sair nomboror modde óilde, maiyafuain hín lonthon bonthon goríyare, bibinno lipistik mipistik lagaiyare baáre niyele. Sair nomboror wajá ziyán niki añára sóke ehón bortomane dekíya, ajkal bout maiyafuain ókkol góttu nilibar somot kúb ala bala cúndor cúndor hoor ókkol finíyare, cúndor arasta ferasta ónor baade, mekap sanahar laganor baade, kúcbu laganor fore baáre neli zagói. Tobe hátun híya eggúa héroimma gorí nelonor harone híbar kúcbu eggúa gaire muhúrom morotfua foijjonto foóñse. Morotfua híbaye bibinno rohomor kolfona zolfona gore, ziyánor harone morotfua híbaye gunágar ói, maiyafua híbaye ki ói, gunágar ói. Étolla buli cóuhoror samne házi mazi zonnán jayez, bolke behétor. Héndilla muhúromor samne házi mazi zait faribá, hé surotor modde ki asé, jayez asé. Tobe gaire muhúrom maiyafuaindor, gaire muhúrom morotfuaindor hañsé tuñí házi mazi zaile, héndilla gunár modde mubtala óile, Allah tabaraka wa taala onore jahannamor modde, erehom azabor modde ki goribo, mubtala goribo. Étolla gorí añára fottí ekzonottú kéyal gora foribó de, maa, boin, bou, ei somosto manúic inore hefazot gorí fare fán. Azabottú kibábe basit fare, héroimma gorí fare fán, nizottú morotfuain zin asé, hínottú nizor maa boinaindore fordar bútore raká foribó. Ebong maa boinain zara asé, hítarattú hud bohud nizor fordare, nizor sotorore, nizor fordare, nizottú ki gora foribó, hefazot gora foribó. Allah tabaraka wa taala beggúnore toufik dan gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.